Dai gaw dai ni gaw ngai hku na nli ngu ai ga baw hta e, mungga hpe kadun mi n-gun jaw mayu ai. Yang e, anhte nli nga shaloi gaw, anhte ndai de nga ni grau na chye na re. Anhte hkai lu hkai sha ai hta e, hpa hpe grau madung da i nga, nli hpe madung da i, yang gaw, ga shadawn na anhte nli n hkrak sa i nga jang mung, anhte na matu akyu n rawng ai. Dai gaw nli kaja ra ai. Dai gaw nli hkrak jang she anhte hpa nli rai ting le i, shaba ma rai rai ba, hkri si ma rai rai, mam hkai yang ma, mam dingmang hkai ra ai rai timung, hpa rai timung, kaning re nam si nam saw hpun sha ma hkai timung, ahkyak ai gaw nli re ai. Yang dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta mung, ahkyak ai lam law law nga ai kaw na, dai ni nli ngu grai ahkyak ai. Yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw jaw ai i ngu shaloi gaw, nli jaw ai. Yang gaw, dai nli gaw hpa baw i nga yang, Madu Yesu Hkristu ngu ai nli hpe anhte hpe jaw ai. Makam masham nli hpe anhte jaw ai, mungga nli hpe anhte hpe jaw ai. Mungga hpe anhte hpe jaw ai, Yesu hpe anhte hpe jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, anhte grai ra ai gaw, hpa baw hpe ra ai i nga yang e, anhte a malawng gaw nli hta na e asi hpe grau ra ai. Law malawng gaw le i, law malawng, ga shadawn na anhte ya asan mu mada ga tsun ga yang, anhte nli ngu shaloi gaw, anhte atum rai nga, dai tum hkai na hta na anhte gaw si sha di sha mayu rai nga. Ngai kaw na hkawt asi mu yang gaw, asi grai di sha mayu timung, ngai di sha mayu ai, ngai sha mayu ai namsi hpun dai hpe, ngai nan nan gaw bai n kam hkai ai baw, n kam hkai ai baw. Dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe mi sha tsun sai, nli ngu ai mungga, Madu Yesu Hkristu hpe, dai ni anhte hpe jaw ai. Rai timung, anhte gaw dai nli ngu ai mungga, Madu Yesu Hkristu hpe gaw anhte n ra ai. Dai hpe gaw shingdu de tawn kau na she anhte gaw hpa baw sha ra taw nga ai i nga yang, asi hte bung ai, mu lu ai, rung rai i, mu lu ai ja gumhpraw, mu lu ai arawng aya, dai hpe anhte grau na ra ai. Dai n ra ai ngu tsun ai n re ai, dai ra ai. Rai timung, dai na npawt gaw mungga re, nli, nli i mi sha tsun ai, nli re. Mungga nli anhte lu ra. Anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit masin kraw lawang kata hta, dai mungga rawng jang she, dai mungga nli anhte kaw tu galu kaba wa jang she, anhte gaw hpa baw re na tang yang, anhte ra ai, mu lu ai i hkam la lu na lam ni law law gaw, dai hta re ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga daw langai mi hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 hta e, hpa baw tsun ai i nga, Madu Yesu Hkristu tsun da ai ga re ndai gaw, Yesu Hkristu mungkan ga gaw asak naw hkrung ai aten hta tsun tawn da ai ga, kaning nga tsun ai i nga, nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu. Shaloi dai nlang hte hpe kahtap jaw na marin dai. Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 gaw, Karai Kasang a mungdan hte, shi a mungdan hte, shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Ndai hpe shawng anhte lu ra ai. Kamsham ai kashu kasha ni hta le, dai ni anhte shaman chyeju grai ra ai. Rai timung, shaman chyeju a ningpawt, shaman chyeju a madu rai nga ai Yesu hpe gaw anhte ni shingdu kayin da. Asan tsun ga yang, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gaw grai lakawn ai baw hpan i, ngai kaw na hkawt, gumhpraw grai ra timung, bungli n kam galaw hpan da. I, ngai kaw na hkawt le, gumhpraw gaw gade jaw yang gade ra ai i, rai timung, bungli galaw ga yang e, ginshang machyi ai kun i, lagaw machyi ai kun, kan machyi wa ai kun i, baw machyi wa ai kun rai. Bungli galaw gaw n kam ai, rai timung, hpa baw rai, gumhpraw gaw ra ai. Dai hku n mai ai. Anhte mung shaman chyeju gaw ra ai, rai timung, mungga hta anhte asak n kam hkrung yang, n mai ai. Shaman chyeju ngu ai gaw mungga kaw re, i, mungga kaw re. Mi sha tsun sai, nli, ndai mungga nli kaw nan anhte na matu shaman chyeju rai sai. Dai Madu Yesu Hkristu nan anhte na matu shaman chyeju re. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta Madu Yesu Hkristu hte rau galoi mung asak hkrung ra ai, nga na e, dai ni anhte mungga hta mu lu ai. Dai mungga hta gaw kaning nga tsun ai i nga jang e, kayau gumhpawn ai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga hte anhte na asak hkrun lam mung hpa baw rai mat ra tang, kayau gumhpawn mat ra. Yawng kayau mat ra hku rai nga. Dai gaw, Chyum laika daw langai mi hpe matut na hti mayu ai. Hebre laika daw kaba 4 kaji 2 hta ning nga tsun ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe kabu gara shiga hkaw dan ai zawn, anhte hpe mung hkaw dan ma ni ai. Rai timung, dai na la ai mungga gaw, na la ai ni hta kamsham ai hte n kayau gumhpawn ai majaw, shanhte a matu akyu n byin malu ai. Mungga hpe anhte na ai, Madu Yesu Hkristu ngu hpe anhte chye ai. Dai mungga hpe anhte na da timung, dai mungga ntsa hta anhte na asak hkrun lam, hpa re ra dang ai, kamsham ai hte kayau gumhpawn ra ai. Kamsham ai myit hte kayau gumhpawn mat. Nang gaw tsun ai, kamsham ai hte n kayau gumhpawn ai majaw da, shanhte a matu akyu n byin malu ai. Dai ni anhte mungga na ai, shaman chyeju de seng ai lam ni anhte na lu ai, mungga kaw na anhte na lu ai. Rai timung, dai mungga hta anhte asak n hkrung jang, anhte na matu hpa akyu n nga ai. Dai majaw, dai ni dai mungga hta anhte gaw kamsham ai hte rau, anhte na asak hkrun lam ni yawng gaw kayau gumhpawn mat ra ai, langai sha rai mat. Dai majaw, ahkyak ai gaw anhte gumhpraw lu na matu kyu hpyi taw ai hta na, anhte nan nan dai gumhpraw madu, chyeju madu, Karai Kasang hte mungga hte Yesu Hkristu hte rau asak hkrung lu na matu, anhte madung anhte da ra ai, madung da ra. Gumhpraw lu na matu myit taw ai hta na anhte hpa rai ra nga, bungli lu na matu myit ra. Dai ni, anhte gaw bungli gaw, mi sha tsun ai bungli gaw n kam galaw ai, gumhpraw gaw ra ai. Dai hku n rai. Anhte bungli galaw jang she, hpa lu na yin gumhpraw lu wa na. Dai majaw, shaman chyeju lam hta mung, dai ni anhte Hkristan asak hkrun lam hta mung, Madu Yesu Hkristu hte rau asak hkrung jang she, dai mungga hte rau anhte hkawm sa jang she, dai mungga hta chyeju lawm ai. Karai Kasang gaw galoi mung anhte hpe shi sharin da lam gaw baw yin nga, adingam rai sharin da gaw rai nga. Gara ngut jang gara, gara ngut jang gara, gara ngut jang gara, ngu shi na shi myen hkum gaw atsin alai. Dai gaw anhte shaman chyeju lu na lam mung, Karai Kasang anhte hpe hpaw da ya, jaw da ya. Rai timung, dai shaman chyeju gaw gara hku lu na, ngu hpe ma, mahkrun jaw da ai. Dai ma mi sha hti mat ai Mahte laika daw 6 kaji 33 gaw, shaman chyeju hpe anhte gara hku lu na, ngu ai, mahkrun rai nga, lam rai sa. Dai gaw, anhte nlang hte hpe kahtap nna jaw na, jaw na marin dai nga, dai nlang hte ngu ai gaw, anhte mungkan ga hta naw nga taw nga ahkying aten hta, anhte kaw ra ai lam mahkra rai sai. Ndai shaman chyeju anhte kaw ra nga ai shaman chyeju lam mahkra, dai nlang hte hpe bai kahtap nna jaw na, galoi aten jaw na, i nga jang e, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam ai ni hpe, nlang hte hpe bai kahtap nna jaw na, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam ngu ai mungga hpe lu la ai ni na asak hkrun lam hta she, nlang hte ngu ai shaman chyeju, anhte kaw ra nga ai, aja gumhpraw, nga mu nga mai ai lam hkam kaja chyeju mahkra gaw dai nlang hte ngu gaw lawm ai re. Dai nlang hte ngu ai shaman chyeju ni hpe hkam la lu na matu, anhte langai hprai na asak hkrun lam gaw nambat langai, mungga ngu ai nli anhte kaw hkai ra sai. Anhte a myit masin kraw lawang hta, anhte asak hkrun lam hta, dai mungga nli ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte a kraw kata hta shara jaw ra, shi hpe tu galu kaba wa shangun ra. Dai she mi sha tsun sai, anhte lamung si sha mayu yang, lamung tum hpe anhte nli hpe hkai yang she baw rai, lamung hpun tu wa na. Dai lamung hpun kaba wa yang she anhte hpa lu sha na rai, anhte ra sha ai, anhte sha mayu ai lamung si anhte lu sha na, lu sha na. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe e galoi mung e, dai Madu a mungga hta anhte asak hkrung ga, anhte a kata hta mungga hpe, Madu Yesu Hkristu ngu ai dai mungga nli hpe galu kaba, tu galu kaba wa shangun ga. Dai mungga anhte kaw hpring wa ai, anhte kaw dai mungga galu kaba wa ai rai yang, dai ni anhte kaw ra taw nga ai nlang hte ngu ai shaman chyeju gaw anhte na matu galoi mung asin tin rai nga ai, jin jin re anhte na matu galoi mung anhte hte rau galoi mung re. Shaman chyeju ngu ai gaw anhte grai tsan hkra n tam taw ra, na makau kaw nan, na makau kaw nan shaman chyeju tawn da ya re Karai Kasang gaw. Rai timung, dai ni anhte gaw, anhte a makau kaw nga taw nga ai shaman chyeju dai hpe, anhte gaw n chye shaw la taw ai. Lai wa sai ahkying aten hta hkan e mung ngai galoi mung tsun ai. Woi wa ma-un si lu de bung ai anhte kamsham ai ni le, anhte Hkristan ni le, Myen ga de gaw myau ung ti ya de lu nga i? Woi wa ma-un si gaw lu sa, ma-un si ntsin mung gaw baw lu mayu sa, rai timung, baw rai, n chye baw lu yang she ntsa de kabai dat yu, Nlung hkan e sa adawt dat yu, ga de bai adit kabai dat yu. Shi n chye baw lu taw nga ai, lu gaw lu da sai, mun si lu da sai. Dai zawn sha dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni mung, Yesu Hkristu ngu ai mungga anhte lu da sai, hkum tsup ai chyeju ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu da timung, dai Yesu hta rawng ai chyeju ni hpe, anhte na matu Karai Kasang san da ya ai chyeju ni hpe, anhte n lu hkam la taw nga ai. N lu hkam la taw nga ai. Hpa majaw i nga, anhte gaw, anhte masha Jinghpaw ga malai nga, myi npu na ladi n mu ai, nga hte bung ai. Anhte kaw nga taw nga hpe gaw anhte ahkyak n da ai sha, anhte gaw, anhte hta nau n seng ai ngu ga, anhte na matu yawng jin jin di tawn da ya sai hpe gaw anhte n mu sha, o, de, grai tsan ai de anhte tam hkawm taw le, grai tsan ai de anhte tam hkawm taw, Abraham hkawm taw nga, tam hkawm taw nga. Dang ai gade tam ting n mu, tinang sha baw rai, ba. Gade tam ting n mu na tinang sha ba yang gaw, hpang sum gaw, kadai hpe bai pawt wa i nga, Karai Kasang hpe bai anhte mara shagun yu wa rai nga i. Aga, ngai dai ram shagu dai wa, ngai dai ram galaw wa, Karai Kasang mung n mu ya sam ai, Karai Kasang mung n shaman ya hkraw nga ai. Ating Karai Kasang gaw anhte kaw ra ai lam mahkra hpe anhte a makau kaw tawn da ya chyalu re. Dai hpe anhte hkam la lu na matu gaw, anhte kaw nambat langai, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam ngu ai, ndai mungga hpe shawng anhte a myit masin kraw lawang kata hta e du galu kaba wa shangun ra ai. Ndai mungga nli anhte kaw du galu kaba wa ra ai. Na a myit masin kraw lawang hta dai mungga nli nan rawng ra ai. Dai mungga nli tu galu kaba wa jang she, anhte kaw ra taw nga ai nlang hte ngu ai shaman chyeju yawng mahkra nang na matu re ai. Dai gaw lai wa sai, ahkying aten hkan e mung ngai galoi mung tsun byin ai ga shadawn langai mi, anhte jan ja ai ya ning rai, jan mai aten hta, jan ja aten hta, jan hpe shingdu yin di na anhte hkawm jang, anhte na shingnang gaw grau re, anhte na shawng gaw, jan gaw anhte na shingdu gaw, shingnang gaw anhte na shawng gaw. Dai gaw, jan hpe gaw anhte mungga ngu na anhte myit, anhte na myit kaw shingran ga. Dai gaw, anhte shawng kaw nga taw nga ai shingnip gaw, anhte ra taw nga ai ja gumhpraw arawng aya anhte ra taw nga ai chyeju ni ngu ga. Rai timung, nang mungga ngu ai hpe shingdu de tawn da na, dai lam ni hpe sha nang hkan tam taw yang, gade tam ting, gade hkan shachyut timung, n dep ai. Anhte shingnang hpe anhte hkan shachyut yu ga le, dep na i? N dep ai. Rai timung, jan hpang maga hte, jan mai maga hte anhte man yawng na hkawm jang, shingnang gaw anhte na hpang gaw, mi sha tsun hte maren, mungga hpe anhte ning shawng da nna, dai mungga hpe anhte madung da let anhte asak hkrung ai shaloi gaw, shingnang gaw anhte na hpang kaw hkan nang wa ai zawn sha, anhte kaw ra taw nga ai nlang hte ngu ai shaman chyeju gaw, nang n hkan tam timung, nang kaw hkan nang taw nga chyalu re. Amen. Nang n hkan tam timung, na hpang kaw, nang kaw ra taw nga ai chyeju nlang hte gaw, na hpang kaw hkan nang taw nga chyalu re. Anhte n hkan tam taw ra. Karai Kasang gaw le anhte hpe grai nan hkyam sa ai hku na, grai pyaw ai hku na, asak hkrung shangun mayu ai re. Rai timung, anhte gaw anhte na, anhte ba na lam hpa rai, anhte tam la ai. Dai hku na bungli n galaw ga ngu n re di i? Anhte hpa sha ma galaw rai timung, nambat langai Karai Kasang hpe, mungga hpe ning shawng da chye na matu, dai ni n-gun jaw mayu re ai. N-gun jaw. Mi sha tsun sai, mungga hpe anhte ning shawng da na anhte hkawm sa ai asak hkrung ai rai yang, dai mungga hpe anhte nambat langai shara hta anhte tawn da na anhte asak hkrung hkawm sa ai rai yang, shingnang gaw anhte a hpang kaw hkan nang ai zawn, anhte kaw ra taw nga ai hkam kaja lam, anhte kaw ra taw nga ai ja gumhpraw, anhte kaw ra taw nga ai nga mu nga mai ai lam, galu kaba na lam ni yawng mahkra gaw, na a shingdu gaw nang hte rau galoi mung hkan nang taw nga ai. Dai yang jan gaw anhte a pungding i, anhte dingding gaw anhte ka-ang gaw rai mat sa i nga yang, na shingnang gaw gara kaw rai mat na i nga, na npu gaw rai taw sai, na npu gaw. Dai gaw Karai Kasang hte anhte hte rau mungga hta langai sha rai mat ai shaloi, kayau gumhpawn mat ai shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam ni, anhte na asak hkrun lam hta e, nang grai sata na hte n yu hkawm taw ra sai, n tam hkawm taw ra sai, nang kaw ra ai lam mahkra na npu kaw rai sai. Na npu kaw rai sai. Ngu mayu gaw, nang kaw nga mat sai, nang lu la sai. Hpa majaw, Karai Kasang nan anhte hpe tsun ai Madu Yesu Hkristu hta mahkra hpe bang dat ya sai, jaw dat sai. Anhte kaw ra ai lam mahkra Yesu hta shalawm dat sai, jaw dat sai. Yesu hpe nang teng sha lu ai mungga hta nang teng sha asak hkrung hkawm sa rai yang, nang galaw ai magam bungli lam mahkra hta mung, chyeju hpring ai, chyeju byin ai, awng dang ai. Hpa lam galaw rai timung, Karai Kasang hpe ning shawng da na, Karai Kasang hta ap nawng nna anhte galaw ai, shakut ai rai yang, lam mahkra gaw nang na matu shaman chyeju re ai. Ru ai yak ai num daw num dan jaw gaw anhte a lapran hta kachyi kajaw nga na re. Rai timung, ndai kata kaw nan a baw byin ai, shaman chyeju byin ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw, shi na asak hkrun lam Karai Kasang a kabu gara shiga ngu mungga hpe shi hkaw tsun hkawm ai aten hta, shi hta e yak hkak ai lam ni amyu myu hkrum sha ai. Rai timung, dai kata kaw nan, shi na asak hkrun lam hpe Karai Kasang chyeju jaw ai, lam woi ai, shaman ya ai. Dai ru ai yak ai ni, dai yak hkak jam jau ai lam ni gaw shi hpe n dang kau ai, n dang kau ai. Dai ru ai yak ai jam jau ai lam ni, num daw num dan ni hpe mahtang, Karai Kasang a chyeju hta shi a baw rai, lai di lu ai. Rai timung, na a myit masin kraw lawang hta, na a asak hkrun lam hta, dai mungga nli, mungga ngu ai anhte kaw tu galu kaba wa ai nga jang, anhte na asak hkrun lam ni gaw, lani de lani grau grau nna, shaman chyeju hkam la lu na lam law law re ai, ngu hpe dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw hpang jahtum hku na ngai Chyum daw hpe sha hti na hpun dim da mayu ai. Mahte laika daw kaba 6 kaji 33 hpe anhte rau sha kalang bai jawm madat hkam la ga. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang hte nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Yang gaw, ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, anhte langai hpra gaw, Karai Kasang a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam ai ni anhte tai ga, ngu na mungga kadun mi hte, ram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang wa matut na jahpaw jahprang let, dai mungga kaw rawng ai, shaman ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, tut nawng e agrin nga u ga, yawng hpe chyeju kaba sai.